Арыгыны биирдиилээн атыылааһыны көҥүллүүр онно хонтуруоллуур управление салайааччыта Матвей Лыткин Нам улууһун Ленскэй нэһилиэк сэбиэтин депутаттарын, дьахтар сэбиэтин, нэһилиэк общественноһын кытта көрүстэ. Көрсүһүү төрүөтүнэн Нам сэлиэнньэтигэр арыгыны атыылааһыны төрдүттэн бобуу туһунан кэпсэтии буолла. Бэлиэтээн эттэххэ, улууска чөл олохтоох нэһилиэктэргэ Хамаҕаттаҕа, Бөтүҥҥэ, Партизаҥҥа, Хатырыкка уонна Түбэҕэ арыгы бобуллан турар. Күөх дьайтан тахсар кыһалҕаны болҕомтоҕо ылан, Нам нэһилиэгин депутаттара чөл олох бигэтик киириитигэр сөбүлэҥнэрин эттилэр. Онон республикаҕа улуус кииннэриттэн биир бастакынан Нам нэһилиэгэ аһыы утахтан төрдүттэн аккаастанарга сокуон наадатын биллэрдэ. Нам селота уруккаттан биллэр. Бэйэтэ бу хаачахтааһыҥҥа сүрдээх интэриэһинэй көрүүлээҕин. Ол курдук 800 метрини быта республика үрдүнэн биир даҕаны улууска, биир даҕаны нэһилиэккэ итинник улахан расстояние ылылла илик этэ. Ол гынан баран бу расстояние ылыллыбытын үрдүнэн өссө суол кытыытыгар маҕаһыыннар үөскээбиттэрэ нэһилиэнньэни улаханнык долгутан билигин өссө ханнык хайысхалар баалларый диэҥҥэ ити как раз бу нэһилиэктэр боппут туохтара сокуоннара ровно сөп түбэһэн депутаттар бүгүн үрдээч үрдүк куоластаатылар. Ол куоластааһыннара олоччу бобуу туһунан сокуон барылын билигин Ил Түмэҥҥэ киллэрээри олороллор.